Tagi d yiwet n nnuba s taqbaylit i wid yebɣan ad ḥefḍen akteṛ f ubrid n Lmasiḥ. Iḍ-agi, ṛṛuḥ n tudert. Mselxir fell-awen ay atmaten d yessetma deg Lmasiḥ. Acḥal yid-wen i ttḥessisen ssebt iɛeddan i nnuba-agi? Ad tecfum, ḥkiɣ-awen lmital ɣef tabuqalt n waman. Nniɣ-awen tameṭṭut ara iruḥen ɣer tala ad tagem, ad tawi yid-s lḥila yeṣfan, ilan d tilemt. Ad tsers lḥila-nni seddaw ucercur, ad terju. Ɣas leɛqel, lḥila-nni ad teččar s waman ara yenɣlen seg-s. Ad tt-tawi imiren s axxam, ad tt-tessenfeɛ tabuqalt-nni yeččuren i leqdic. Nniɣ-awen akken tabuqalt-nni d lmital n lmumen iqeblen leslak d ṣṣfa n wul s ttukla ɣef lefdi n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Si taswiɛt mi ara iqbel Lmasiḥ, lmumen ittuɣal d lḥila yeṣfan, iheggan i mkul ccɣel lɛali. Ṛebbi ad yesmar imiren deg wul-is Ṛṛuḥ Lqudus, ad t-iččar s tazmert ara t-yerren d lbaraka i wid i s-d-izzin. Wid iḥessisen kul ssebt deg ccher-agi ad tɛeqlem ɣer tura akken Ṛṛuḥ Lqudus ittunefk-as i lmumen mačči i rrbeḥ-is netta, lameɛna i wakken ara rebḥen wid wiyaḍ s cchada-s. Lḥila yesɛan deg-s waman, ma ḥebsen waman-nni deg-s i kra n cchur, s leɛqel ad tfuḥ. Akken i Ṛebbi ittak-asen Ṛṛuḥ Lqudus i lmumnin, mačči i wakken ara ferḥen kan iman-nsen s tazmert-nni, lameɛna i wakken s cchada-nsen di tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus i ten-issidiren ad uɣalen d lbaraka. Ma ssexsayen ṛṛuḥ ilan deg-sen s lxuf neɣ s leḥya, ad uɣalen am tabuqalt-nni seg ur d-nɣellen ara waman, mebla nnfeɛ i ssid-nsen, mebla lefṛaḥ d lɛafya deg wulawen-nsen. Iḍ-agi, bɣiɣ ad nḥebbir ɣef lmital nniḍen ɣef umenɣi yettilin kul ass deg wul n lmumen, yeɛni amenɣi yellan gar lxir i yebɣa ad ixdem d ccer-nni ɣef ur yebɣa ara ad ixdem, ad yettaxer. Kul yiwen deg-neɣ ad yaf yesɛa lebɣi ad yeddu di lḥeqq, lameɛna deg yiman-is yulwa, yettwaɣleb s ccer. Iyyaw ad nḥebbir ɣef lmital n tabuqalt tikkelt nniḍen. Imken yiwwas tameṭṭut yesɛan snat tibuqalin, ad s-yeɛreq anta deg-sent jemɛen aman, anta deg-sent zzit. Ma tesmar-d aman deg tabuqalt yesɛan ayagi deg-s kra n zzit, ad yili umenɣi gar-asen, anwa ara yilin d lɣaleb. I kra n lweqt, aman d zzit ad xelḍen jmiɛa, lameɛna s leɛqel kulci ad d-yers, d zzit ara yalin sufella n waman. Deg wawal Ṛebbi, zzit d lmital n Ṛṛuḥ Lqudus am aman diɣen. Ma yekcem Ṛṛuḥ Lqudus deg wul n lmumen, ixeddem am akken ixeddem zzit deg tabuqalt-nni, d zzit i d-yulin sufella n waman, d zzit i d-yuɣalen d lɣaleb. Akken i d Ṛṛuḥ Lqudus ilan deg wul n lmumen ara t-yerren d lɣaleb ɣef ddnub d ccer. Kunwi yesɛan leɛqed ajdid n wawal Ṛebbi, ɣret yid-i tura acu yettwaketben ɣef umenɣi-agi yettilin deg wul n mkul lmumen yebɣan ad s-yeɛjeb i Ṛebbi. Di tektabt n Ṛuman, tasuret 7, laya 18. Ṛuman, tasuret 7, laya 18. Ṛṛasul Bulus, ilan d lmumen n Sidna Ɛisa am nekkni, yenna-d: "Ssneɣ ayen lɛali ur izeddeɣ ara deg-i, yeɛni di lǧetta-w. Alaxaṭer ɣur-i lebɣi, lameɛna ulac tazmert ad xedmeɣ lxir. Alaxaṭer ur xeddmeɣ ara lxir-nni bɣiɣ, ma d ccer-nni ur bɣiɣ ara, d win i xeddmeɣ. Ma xeddmeɣ ayen ur bɣiɣ ara, d ddnub i izedɣen deg-i. Ihi, ufiɣ lqanun-agi. Mi bɣiɣ ad xedmeɣ lxir, ccer iqqen-d ɣur-i. Alaxaṭer ulama ferḥeɣ s ccariɛa Ṛebbi, s nnwaya n bunadem n daxel, ẓriɣ deg leǧrwaḥ-iw lqanun nniḍen ittnaɣen, lqanun n lɛeql-iw yettarra-yi d amerhun seddaw lqanun n ddnub ilan deg leǧrwaḥ-iw. A nnger-iw, i d-yenna Bulus, wi ara iselken si lǧetta-agi lmut?" Ɛni yella win ittḥessisen ur njerreb ara taluft-agi deg ddunit-is? Amek ihi ay nezmer ad tt-neɣleb? Iyyaw tura nefsi taluft i wakken ara nefhem amek nezmer ad neɣleb ccer s tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus, ulamma yessefk ad nefhem win ur nedwi ara i Lmasiḥ, ur neqbel ara leslak-is, ur yesɛi ara Ṛṛuḥ n Ṛebbi deg-s, ur yezmir ara ad yettkel ɣef tazmert-is deg-s. Amasiḥi yebɣan ad iddu deg ubrid n lḥeqq, yemken ad yeɛqel deg yiman-is amenɣi-agi. Aqerruy-is iqqar-as ilaq ad iḥemmel medden akk, ma deg wul-is ur yezmir ara. Iḥemmel wid i s-iɛejben, ma d wid ur neɛdil ara yid-s, amek ara ten-iḥemmel? Ad d-yaɣ lamer n Sidi-s yennan ad tḥemmleḍ iɛdawen-ik, ad txedmeḍ lxir i wid i k-iṭṭurun. D Ṛṛuḥ Lqudus kan i izemren ad iɛawen lmumen-nni. Yettwakteb deg Ṛuman 5, laya 5, d Ṛṛuḥ Lqudus i aɣ-ittunefken, yesmar-d deg wulawen-nneɣ lmaḥiba n Ṛebbi. Ur sɛitt lmaḥiba n Ṛebbi? Ɛni ur aɣ-yessefham ara Inǧil belli Ṛebbi iḥemmel-at ddunit merra, armi d-ifka Mmi-s lwaḥid, iwakken kul win yumnen yis ur ifennu ara maḍi, lameɛna ad yesɛu tudert n dayem? Ihi, amenɣi yellan deg wul n lmumen gar lmaḥiba d lɣuc, yettwaɣleb mi Ṛṛuḥ Lqudus yesmar-d deg wul n lmumen-nni lmaḥiba n Ṛebbi. Ṛṛuḥ n Ṛebbi yettuɣal am zzit yeshennin waman imbwiwlen. Yella umenɣi nniḍen deg wul n lmumen, ataya. S uqerruy-is d lebɣi-ines ad iqeddec ɣef Ṛebbi, ad s-iɛjeb, ma d lemfaṣel-is ugin ad s-aɣen awal. Akken i d-yenna Bulus, ur xeddmeɣ ara lxir-nni i bɣiɣ, ma d ccer-nni ur bɣiɣ ara, d winna i xeddmeɣ. Ddunit n lmumen-nni tettuɣal imiren fell-as d aɣelluy d texṣart. Ma ur yufi wara abrid ad iɣleb taluft, yettayes. Ad ibɣu imiren ad ittaxer deg ubrid n Lmasiḥ, imi yeḥseb iman-is ur yuklal ara isem lmumen. Nezmer ad naf lǧawab i taluft-agi deg tasuret 8 n tektabt n Ṛuman. Ma s-tufam kunwi sɛan lɛeqd ajdid n wawal Ṛebbi, ɣret imeslayen-nni iman-nwen, si laya tamezwarut armi d laya 13 n Ṛuman tasuret 8. Imi ixuṣṣ-aɣ lweqt, ad nɣer kan seg imeslayen-nni tura. Laya tamezwarut, tura ihi ulac maḍi aḥkam ɣef wid illan deg Ɛisa Lmasiḥ, alaxaṭer lqanun n ṛṛuḥ d tudert deg Ɛisa Lmasiḥ issufeɣ-iyi si lqanun n ddnub d lmut. Wid ileḥḥun s lḥasab n ṛṛuḥ ttxemmimen ɣef leḥwayeǧ n ṛṛuḥ. Kunwi tettumelkem s ṛṛuḥ, ma d tidet izdeɣ ṛṛuḥ Ṛebbi deg-wen. Lameɛna ma ur yesɛi ara walbeɛḍ ṛṛuḥ n Lmasiḥ, ur illi ara ines. Ma yella deg-wen Lmasiḥ, temmut lǧetta-nwen deg lǧiha n ddnub, lameɛna d ṛṛuḥ i yeddren deg lǧiha n lḥeqq. Ihi, ma yezdeɣ deg-wen ṛṛuḥ n win i d-iseḥya Ɛisa seg lmegtin, win i d-iseḥyan Lmasiḥ seg lmegtin, ad iseḥyu diɣen lǧettat-nwen yemmuten s ṛṛuḥ-is izedɣen deg-wen. Alaxaṭer, akken i awen-ɣriɣ ayagi, lqanun n ṛṛuḥ d tudert deg Lmasiḥ issufeɣ-aɣ si lqanun n ddnub d lmut. Imi d Ṛṛuḥ Lqudus i iḥekmen deg wul umasiḥi, d Ṛebbi ixeddmen deg wul-is ayen ur yezmir ara ad ixdem bunadem-nni iman-is, yeɛni ad yeḥkem f iman-is, ad ixdem dima lxir d wayen iɛejben i Ṛebbi, mebla ma d-yeɣli. Ataya wamek ixdem deg-neɣ Ṛebbi. S lfedya n Lmasiḥ, ddnub umasiḥi yettwakkes. D Ṛṛuḥ Lqudus i iḥekmen imiren deg umasiḥi-nni ara iɣelben tazmert n ddnub ilan deg-s. Lameɛna, ila wayen i asen-ilezmen i umasiḥi deg lǧiha-ines, iwakken ara yesɛu aɣlab-agi kul ass. Yessefk-as ad iddu kul ass ɣer zdat di lemɛacra d Ṛebbi s taẓallit d leqraya n wawal Ṛebbi. Ma iḥebbes ad yuɣal ɣer deffir, ad yettwaɣleb. Yessefk-as ad yerr ixemmimen-is deg wayen ilan n ddunit ɣer wayen ilan n Ṛebbi. Ayen akk iṣfan, ayen akk ilan tidet, ayen akk imelḥen, ayen akk ilan d lḥeqq. Yessefk-as ad ixemmem ɣef wayagi, alaxaṭer am akken i d-ittxemmim bunadem i tettili tikli-ines. S tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus, yessefk-as i umasiḥi ad yeḥkem ɣef lmefaṣel-is. Ma tiṭ-is tella d ssebba uɣluy, ad tt-iqleɛ. Ma d afus-is, ad t-yegzem. Mačči ṣṣeḥ ṣṣeḥ. Lameɛna s lmital, yelzem-as i lmumen ad yeḥkem ɣef lemfaṣel-is iwakken ara d-wɛan i lḥeqq. Lameɛna fehmet, ad awen-iniɣ tikkelt nniḍen, imeslayen-agi ttilin kan i wid iqeblen Lmasiḥ d ameslak-nsen. Win ur nelli ara d Lmasiḥ, mazal-as ddnub-is zdat Ṛebbi. Ṛṛuḥ Lqudus ur izdeɣ ara deg wul yumsen. Win ur nesɛi ara Ṛṛuḥ Ṛebbi deg wul-is, ur yesɛi ara tazmert-agi ad iɣleb ccer, alamma iqbel lefdi n Lmasiḥ immuten ad ifdu irkul medden, iddren ass-agi ad icufeɛ deg wid-is. A Ṛebbi, tedɛuḍ ul-iw ad iqbel Sidna Ɛisa, a lmaḥibba-s ad d-tas ɣur-i, bɣiɣ ad amneɣ ass-a. Ṭṭixer-ak, berka-k leḥram, eǧǧ akk ccɣel n diri, ma tcehdeḍ s Ɛisa Lmasiḥ, ad tqebleḍ ṛṛuḥ-nni. S ṛṛuḥ-is i aɣ-ifda, izmer ad ak-d-yefk leɛfu. Ma tɛeggḍeḍ ad ak-isellek, netta d amkan n usteɛfu. Ṭṭixer-ak, berka-k leḥram, eǧǧ akk ccɣel n diri, ma tcehdeḍ s Ɛisa Lmasiḥ, ad tqebleḍ ṛṛuḥ-nni. Ṛṛuḥ Lqudus yettak-aɣ nukni s lmumnin n Sidna Ɛisa timerjiwt belli nella d arraw n Ṛebbi. Ma nella d arraw n Ṛebbi, nella d lwartin nukni s Lmasiḥ. Ma neɛteb yid-s dagi deg ddunit, ad nettwaḥemmed yid-s. Aytmaten d yessetma-w, ma d tidet tlam n Lmasiḥ, ẓewret s ṛṛuḥ. Xedmet ɣef Ssid-nwen. Ferḥet di timerjiwt ay tesɛam. Ṣebret deg ḍḍiq. Ttdumut di taẓallit. Ṛebbi n timerjiwt ad ken-iččar d mkul lefṛaḥ, d mkul lɛafya deg laman-nwen. Iwakken ara tɛum timerjiwt-agi deg-wen s tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus. Ad d-neɣlen lefṛaḥ d lɛafya-nni seg wulawen-nwen ɣer wid i ken-d-izzin. Amin. Wid yebɣan ad qeblen tektabt n Yinǧil s taqbaylit, ketbet-iyi, Lalla Werdiya, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ma ur tessinem ara ad teɣrem swaswa s taqbaylit, ketbet, ssutret Inǧil s taɛrabt neɣ s tefransist. Ataya lɛelwan-nneɣ tikkelt nniḍen. Lalla Werdiya, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ma ur tettebɛem ara leqraya n wawal Ṛebbi, bdut di lebda n useggas-agi, iwakken ara tennernim di tmusni n Lmasiḥ Ssid-nwen. Ayagi yelzem ma tebɣam ad tǧehdem deg-s. Ḥessiset lǧemɛa i d-iteddun i nnuba lexbar n lxir ɣef lweqt-agi. Ssebt i d-iteddun ɣef lweqt-agi i nnuba nniḍen am yiḍ-agi. Nnubat-agi i snat ttawḍent ɣur-wen ɣef lmuja talmast 205 lmitrat n Radio Monte Carlo, 1467 kilohertz. A wen-ibarek Ṛebbi ddurt-agi, a wen-iččar s ṛṛuḥ-is, iwakken ara tzemrem i kulci s tazmert-nni.